ka tšhelete yaka mpe tšhelete yaka batho Elvis gore o no e tlatlela ka motseng wa ka no ga para ke sa apara batho modimo bona a se taba ya ka ya go apara ka o na ka dira ka matsela wa shupile go lokana ke tšhelete yaka ke nyaka tšhelete yaka tšhelete ntate Elvis re a tseba re tlhophegile mo gae nage ka moka ya tseba gore mo gae ra sokola le re treata jang ka ga re batho ba ba phelago le wena wa se dira seo ntate Elvis so jang ka se go tlogela o bolela le mama ka tsela o wena ke nyaka tšhelete yaka mpe tšhelete yaka o go dira tšetšotlhe ka moka ba tsebisa gore o tlampa seo ke se nyakang se kae ao my Eli mogotsi wa ka ao wa go bjalo man o re ka ndire selo sa mohuta ona o ao wa bona wa tseba gore nka go direla se sengwe le se sengwe se o se nyakago e fela go nka se kgone go lefela tsotlhe tso ntiretseng tsona a ke na le santeleteng o ka makaleng ka go tsa gore le mabane re le jeresa o se ka tšea batho sa wa le mathata a kena kwane nna se se ya tšhelete yaka ke nyaka tšhelete ka mosaditoo bona mo e go motse pele ge teng ya mosadikela ke nyaka tšhelete yaka go se bobjalo a go bontšha marabano mama ke maswabi ka sempia ba reng ke Elvis go dirago sona e fela re ka se fetša se mama gape monnola mo kolote seng omola ngwanenyana wa setlela ke ka mogare ga seemo se ke leng ka gare ga segona ke baka la botlela ba gago le kgone ke kolota Elvis ke a mo kolota ka baka la gore o rata go mpone ke sotlego wa tseba o thoga ko ngwana ko wena ke ne le bonnete ba gore o ka nkera ke hwile awa o ka thaba sepela ke re ke se o tlwaetseng go se dira o ka kry-a ke hwile mo ke tlabe ke bolaile ko wena Yeah, sister, ndicinga uba a very big mistake ngale nto yenzile ufuna uhlangana nalo mntu wesifazane. What if it's a trap? Madlo Kesara uyabona uSofia Madlo mina ngabe uphethe yonke imali yami angikolota yona asinathi isidingo sokuthi wami lesigcine ingane yethu la kithi yazi yengicaphuza lento yakho every time xa ndibeka something awufuna ukuyimamela. What if le ntombazana iyakutrap Madlo mbofuna ngenzeni kuhle kuhle ngoba uyazazi ukuthi unjani wena nodibene noSofia okanye yini unesikhwele mna isikhwele sala mfazi noma hipsa wayo ayuntata njani. I don't flatter yourself wena into endineqhala ngayo ngiyi-1 qha bazophinda kuqabha ngendlela beqabhe ngayo lo mntu yazothini yabona lokuratharatha kwakho ngekho basihelete nganext ukhamba nami noma njani kulungileyo yazi bengizumana nesibhamu sami nginamabili ahlolileko angazi ukuthi azange usibone nanto isibhamu uzosithini isibhamu masho ngibuya mthemba kanti lo sisi yakhe Camote ngiyazi ukuthi ungibani ukuthi isibhamu sami Wena mfana, siphi isibhamu sami? Bantu, mbona uphepha umuntu ungene erumini uthatha isibhamu sami wena? oh mina isibhamu mina baba userious Vian isibhamu ntando Vian untando usenzani isibhamu okokuqala baba ngazelaphi mina ukuthi la endlini sesihlala nebhamu nabona ngingabe sikhona lesibhamu leswenziwa yini ucabanga ukuthi yimi isiphethe ngokutshela something time not everyone is like you ohamba usengela abantu ngeyibhamu ntando yaphi kanti into lenzani nawe ntonochukula lalela somele ufundise umfana wakho insayelo mina ngeke ngihlale nehlonga ndlebe la endlini isile umfundisa indlela okungiyo ukuphila la endlini okanye mina ngizomfundisa ngendlela yami uyaphi Kutlile papa o rasetsa ko dilo di sharp and then o ya kae muthi papa ushuba baba mama ngitshela ukuthi kwenzakalani between mina nobaba ozala mina kufuni wena lo ngizwe ukuthi ngithini yaswani wena enezinto la indina sihambile sasiloku wena wafika nonyoko wakho abazali bami abasabona ngesolinye Tando
hayi ungalinga uthintana ngalinga uthintana mamela ngitshela mucabanga ukuthi wena uzongithathela ispace kubaba wami let me tell you something khohlwa my girl angizwe ukuthi ngithi khohlwa how mamu azanka ka kupela papa ho pro an rate go phala we and then ke magarata spoil breast out tshwana lwe go tlelo butsa nna le mama ka ba lwe or what uzoyenza ngiyambula uVian is my dad not ours definitely not yours or you stupid or slow wena ngapha izangitshela ngiyabona one day is one day wena nonyo nizophuma la nizofuseka ngizwe ukuthi ngithini nizohamba la nina zinja hawu morati wa ke go robetse 3000 rand ya re khone ke miri ya go fela ka yona gape re na tsore tšhelete fela ga re sokolle tšhelete fela so ke miri ya go fela ke lo spoila yona fela ke tšhelete ya miri ya go fela miri ya go fela ka yona tšhelete se ka tsenya ga morati Tata Elvis ke ga go tšhelete ke kgopela go lala le naganyana morati Tata Elvis ke tla bua wena senya o penyana sengwe ke semo se a ntshwenya ga tsona thata yona ke hey ga ona me gone mma o rata wa sa go ruta go thomba go thola le phone aowa okay go ba gane o tlitse tšhelete ya hai nka se bolelo ya go tshwara tšhelete ya ka wena le mma go le jile tšhelete ya ka la ke tšhelete ya ka mo o nonne wena o kgolopela o ka re ko yana magolo o na le mmago le ntse ka motho wena o sa tlo bereka ka lena o na le mmago o se wa tshwara nya telebisi ke thaka papa gonna ko go tlontšhile morago ke tla se dira se ye o reng bona ga ke dire se for wena ke dira for mamaka ga ya ntshwara ga botse gore Frugo ke mmone ka tsela e ba leng ka yone ga ke dire se go bane ke go rata ene a ke re gore ke go tlhoile se wa se o thata ke ga o na bothata fela wena tumela lerato fela fa lerato chance e fa lerato chance Take susizendla zakho zinunuka ngaphezu kwecheri yakho. Sithulile go dira la imo. Tanto. O inya ke tlo tlo mpolai. Sithuli, o ja sa gata mo go yana sa se sloga mo. Pele ga ge ka se rona mo ke motlela tho. Tanto. Ya thunya fase. Ha se tsela maleba ye. Tanto ke nna ke kgethile go tlogela gore ke be le Elvis. Amogela ntanto gore ke sa go rata se ka se go thuša ka sele gore tsama o šupa batho ka sethunya ntanto Skepsel sabang so wena ka ukuthi ngilola wena mina la zangitshela Sithulile mina empilweni yami zange ngalona intombazana futhi angiqale ngawe ngoba bona special ngani mina into ngiyilola la i1 istima sami engizwe ukuthi ngithini kuthi wenzani Sithulile ngomzimba wakho nobani nini kanjani anyini indaba ngizwe ukuthi ngithini ukulesa gata marogwana Sithulile ga sa go nyaka o ikgethetse nna ka gona o sa le monyane kudu ka tronkong chispo ya sa la go tronkong e ka se last yazini matala it's fine ngamthatha futhi nafanelana nje Sithulile Sithulile not well